böyle? Herkese selam arkadaşlar. Bugün beraber oyuncakları pille çalıştırmamayı öğreneceğiz. Evet. Önce bence kendinden bahset. Benim adım Alp, babamın adı Ahmet. Evet. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sen bana gel, yardımcı olacaksın. Gel. Tamam, gel. Şimdi arkadaşlar Alp Bey'e dün akşam bir tır aldık. Bu tırımız şöyle göstereyim. Pilli çıktı. Biz şarjı diye almıştık. Biliyorsunuz piller sürekli bu arkadaşlar yetmediği için evimiz pil cennetine dönüştü. Her taraftan bir pil çıkıyor. Biz de artık pil almaktan usandık. Sizler de muhtemelen bundan müzdaripsinizdir. Zaman zaman sizin de başınıza geliyordur. Şimdi bu videoda bu pilli araçları şarjlı araçlara çevirmeye çalışacağız. İlla ki sizlerde de çocuklarınızın daha önceki şarjlı ve kumandalı araçları olmuştur. Bunlar arızalandığında, bozulduğunda ben bunların şarjlı pillerini atmıyorum. Aynı zamanda içlerini açıp kablolarını söküyorum oradan. Bunlarla birlikte bu arabaya biraz modifiye yaparak, bu şarjlı pilleri kullanarak arabamızı şarjla çevireceğiz. Çok basit. İsterseniz birinci yöntemi göstereyim. Sıkıştırma yöntemi. Bunu herkes yapabilir. Çok basit, iyi yaşar. Çok basit bir şekilde takabilirsiniz. Ama çocuklar bunu yapamayabilir. Biraz sizden bununla alakalı yardım isteyebilirler. İkinci seçenek var. O da lehimleme yöntemi. Onu da yavaş yavaş tane tane göstereceğim. Eğer evinizde lehim makineniz varsa ve lehim teliniz varsa çok basit bir şekilde bu işlemi siz de gerçekleştirebilirsiniz. Haydi başlayalım. Size şimdi şarj edilebilir pilleri göstereceğim. Bu piller gördüğünüz gibi renk renk oluyor. Burada bir tane daha var. Ben bunların hiçbirini atmıyorum. Oyuncakları bozulsa da oyuncaklarını atıyoruz. Pilleri elimizde duruyor. Bu da mesela karşılığı bu genelde arabanın üzerinde oluyor. Bu şekilde bozulduğunda bunu atacağınız zaman şu şarj kısmını açıyorsunuz. Şu kabloyu bunun altına açıp daha uzun bir şekilde çıkarabilirsiniz. Sizin avantajınıza. O kablo da bu şekilde böyle uzun bir kablo. Gördüğünüz gibi bunların üzerinde miliamper değerleri var. Bu mesela 1200 miliamperlik bir şarj edilebilir pil. Uzun süre bu aracı çalıştırmaya yetecektir. Şimdi başlayalım bakalım. Aracın altında şöyle pil giriş yerini sökmemiz gerekiyor. Evet, açtığımızda karşımıza bunda 4 tane, kiminde 2 tane pil giriş yuvası var. Birinci yola gelirsek sıkıştırma yöntemi. Bize 2 tane pil lazım olacak ve bir şarj edilebilir pilimiz. Sonrasında bu ayakları birini eksi kısmına, diğerini artı kısmına sıkıştıracağız piller yardımıyla. Sonrasında cihaz çalışmış olacak. Cihazımızı açıyoruz, arabamızı. Sonra ayakları deniyoruz. Genelde şu köşelerde oluyor kabloların bağlantıları. Ben şöyle yapıyorum. Buraya şöyle. Buraya yay kısmına eksiye. Buraya artıya. Evet, şu anda araba çalışmaya başladı. Yapacağımız kısım burası. Şimdi uçları bağladığımda aracın ışıklarını göreceğiz. Tekerleklerini döndürmeyi göreceğiz. Yani uçlarımızı bulduk. Bir saniye bekleteceğim Açın seni. Bir ucunu artıya bu şekilde değdirdim. Diğer ucunu eksiye değdirdim ve görmüş olduğunuz gibi aracımız çalıştı. Soketin uçlarını bu şekilde açıyorsunuz. Pilimizin birincisini aldık. Bu şekilde yerine yerleştirirken pilin ucuna kabloyu koyuyoruz ve bu pili buraya oturtacağız. Kablo o aradaki demir kısma değecek. Şunun arasında kalacak şöyle. Siz de beraber yapalım. Biraz kablonun ucunu uzun tutarsanız daha rahat yaparsınız. Şu an birinci ucu sıkıştırdım. Şimdi diğer ucunu sıkıştırmayı deneyeceğiz. Böyle araya koydum kabloyu. Pili oturtuyorum. Ve buraya sıkıştırdım. Bakın pilimiz boşta. Kabloları oraya oturtturduk. Ve şu anda olup olmadığını kontrol edeceğiz. Cihazımızı açıyoruz. Ve bakın ışıklarımız geldi. Çalıştır bakalım Alp'ciğim. Direksiyonu sağ sol yap. Evet, çok güzel. Şimdi de arka motorları çalıştır. Tekerlekleri görelim. Müthiş. Tamam. Şöyle yapıyorum.
Mesela şu bölüme bunu yerleştirdim. Gördüğünüz gibi. Bu kabloyu da şöyle kıvırıp buraya oturtuyorum. Evet. Kapağını kapatıyoruz. Evet. Hemen deneyelim. Olmuş mu? Kapağı kapatırken kablomuz takılmış mı? Hiçbir sıkıntı olmamış. Artık şarjlı bir arabaya döndü. Bu birinci yoldu. İkinci yol ise biraz el becerisi ve alet edevat isteyen bir yol. İçeriden kablolarına az önceki o soketi lehim yaparak çocukların da kolay bir şekilde takıp çıkarabilmesi adına yol deneyeceğiz. Bu şekilde sıkıştırma kısmı buydu. Şimdi ikinci yöntemimizi yapabilmek için aracımızın şu alt kapağını yerinden çıkarmamız lazım. Şu vidalardan bunları sökmemiz lazım. Buradan üst kapağı bu şekilde ayrıldı. Kimisi komple çıkıyor. Bu aracımız bu şekilde. Süper. Şimdi şurada görünen iki kablo pillere giden kablo. Az önce biz uçlarını sıkıştırmıştık ya birinci yolda. O kablolar buradaymış. Şimdi biz bu soketteki kabloyu siyahı siyaha, kırmızıyı kırmızıya lehim atacağız. Sonra bu içeride de bu pilimizi oturtacak kadar bir yuva kesmek istiyorum şuradan. Böyle her seferinde oturttuğumda şu kablo buraya sıkışıyor. Burayı böyle keseceğim bu pile göre. Şuradan da delik deleceğim köşeden. Köşeden delik deleceğim. O soketi de o delikten geçireceğim böyle kabloyu. İçinde duracak. Kapak rahat bir şekilde yerine oturacak. Yapılacak tüm mesele bu. Önce pilin oturması için yolumuzu açmak istiyorum ben. Şöyle kameramı düzelteyim. Şuradaki tırnağı bu şekilde kesiyorum. Bu yapmış olduğum işlem orijinalliğini de bozmayacak. Yani ben buradan şu parçaları alsam da buraya yine pil takabileceksiniz. Pense yardımıyla bu aradaki parçaları bu şekilde alıyorum. Evet, boşluğu aldım. Bu pili bu şekilde buraya oturtmak için böyle bir boşluk yaptım. Bakın görüyorsunuz. Şimdi az önceki soketi çıkarabilmek için şu bölümlerden herhangi bir yerden delik deleceğim. Matkapla. Aracın arka kısmından bakarak delin. Kablolara zarar vermeden bir tane böyle delik deleceğiz. Uygun olduğunu düşündüğüm tam şu noktadan bir tane delik açtım. Buradan bu kabloyu oraya geçireceğiz. Bu soket bu yuvanın içinde kalacak. İsterseniz lehim atmadan önce buraya bir düğüm atarak arkadan kabloyu çekiştirmesini önleyebilirsiniz çocuğun. Çünkü o kabloyu biraz çektiğinde burada lehim yerlerinden çıkabilir. O yüzden ben buraya mesela düğüm atıyorum. Lehim atmadan önce ki kabloyu çekiştirdiğinde bu düğüm bu kablonun aşağı gitmesini önlesin. Bu delikten geçmesin. Bunu böyle asıldığında lehim yerlerinden koparmasın diye. Şöyle kabloların başlarına küçük lehimlerimizi yaptık. Şimdi ilk lehimimi yapıyorum. Ya kabloyu da buraya lehimleyeceğiz. Bunları buralara lehimlememin sebebi orijinal halinde bozmamak. Ola ki şarj edilebilir piliniz koptu veya işte patladı, zarar gördü. Aynı şekilde normal pillerle de kullanmaya devam edebilin diye bu şekilde yaptım. Bunu kesip alırsınız buradan. Normal pilleri taktığınızda orijinali gibi aynı şekilde çalışmaya devam edecektir. Şimdi lehimlerimiz olmuş mu? Görelim, deneyelim. Lehim tabancasını kapatalım. Bu şekilde pilimizi bağladık. Gördüğünüz gibi çalışmaya başladı. Bu sayede sürekli dörder pil alma zahmetinden de kurtulmuş oluyoruz. Alp'te yaklaşık 3-4 tane bu şekilde şarj edilebilir pil var. Kendisi şarj eder. Hemen buradan kapağını açar. Buraya takıp kullanır. Çok da güzel oldu. Hatta şöyle yerleştirelim yerine. Kapağını da kapatalım ki sizler de görün. Şöyle kabloyu güzelce yerine oturtalım. Kameramızı düzeltelim. Unutuyorum zaman zaman. Şu şekilde oturduk. Kapağını kapattık. Biraz sonra bu üst kapağını da
yerleştireceğim bu şekilde. Bakın hiçbir zararı yok. Şöyle aldım. Kumandamızı elimize alıyoruz. Bu şekilde işlem tamam. Olmuş mu olmamış mı deneyeceğiz şimdi. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın.